Nzama syĩ mwanya Masakũ nĩsyũkunĩkĩla ũthũkũmi kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa nesa. Na ũla ĩ Chief Kadhi Sheikh Abdulrahim Hussein wathyũmũwa kĩkowanĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya karibu. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya atongoi ma ũteti ala meũkũlya mũika kũthi maandamanonĩ kũmanenga maũndũ ma kwĩka na ũsũngĩo wa mathĩna ala mamekũmbĩlĩte vandũ va kũmatũma maandamanonĩ. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ ũla ũneekĩkie ĩvindanĩ ya maandamano ma Saba Saba. Asya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa mũkuo wa wasyo ũũ. Minista wa ũseseei Kipchumba Murkomen ayasya kĩla kĩneekĩkie ĩvindanĩ ya Saba Saba ti maandamano, ĩndĩ naĩ kũtata kũvĩndũa silikalĩ. Ben Musau. Ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnakũsĩĩwe mũthenyanĩ wa Saba Saba, yuyu President William Ruto ewetaa mũika ta methĩĩtwe maitũmĩwa kũlua nduuthĩ, o vamwe na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Nĩ amwe ma ateti ala ũkũweta ta mate na mũvango kana woni nĩ kwondũ wa mũika aya. Kũu ayumya wĩtano kwĩ amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka nĩ andũ me na mawendi moo. Aiweta ta kwĩ na myanya mingĩ ya mawĩa nĩ kwondũ woo. It breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets, abuse them in the streets, misuse them in the streets, and we end up with mayhem, rape, destruction of property, destruction of businesses, because there are people who have no plan for the young people of our nation. They talk about Gen Zs because they want to use them politically. I want to tell those people who have no plan, shame on them. I want to tell the young people of Kenya, there are opportunities for work. There are opportunities for business. There are opportunities for you to make a difference in your life. Don't accept to be taken to advantage of by leaders, people who have no plan for your lives. Nake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nĩ kwondũ wa ithokoo ila inakũsĩĩwa kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya Saba Saba na kũtia ikw'ũ vamwe na wanangĩko wa malĩ. Aiweta ũyũ ta ũnaĩ mũvango wa silikalĩ kũu ayũkĩlye ĩkũlyo ya ũndũ silikalĩ ĩtonya ũtũmĩa mbee wa silingi mbilioni 50 kĩla mwaka maũndũnĩ ma ũkunĩkĩli wa ũseseei, na ayĩemwa nĩ kwĩyũmbanĩsya maandamano. Vala waweta kwĩkĩwa kwa isiĩi malelũnĩ, nĩwonanie mwĩanu wa kana silikalĩ nĩneesĩ ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩno. Was there intelligence that there was mayhem to be meted upon the people of Kenya? If there was no intelligence, I want to remind them, taxpayers in Kenya are giving government 50 billion Kenya shillings for intelligence gathering alone. Kama serikali haikujua kulikuwa na mambo kama hayo, then they have no business calling themselves government. If the government cannot protect the lives and the property of the people of Kenya, while we give them 200 billion Kenya shillings to do that work, then kazi yenu ni gani? Nyoro eweta ithokoo na ũng'ei ũla ũnatwaĩiw'e nĩ ũndũ ũnaĩ ũtonya kwathũkĩĩka, na nĩ maovisaa ma ũseseei matetĩkĩlilye wanangĩko kũtwaĩw'a. Kũu ayenda silikalĩ kũkua mũio o vamwe na kumya ũtalo wa syĩko ithi. Whatever happened on Monday, the government must bear all the responsibility for all the businesses burned and all the lives lost. Na mwache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. O kavindanĩ kau nake minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Professor Kipchumba Murkomen, aineenea kaũntĩnĩ ya Tana River nĩwaumanĩa mĩatĩanĩo ĩno, Aiweta ndĩnaĩ mĩatĩanĩo, ĩndĩ ũnaĩ mũvango wa kũvĩndũa silikalĩ, ũndũ ũla ũkũweta ta ũnakwetwe mbau nĩ amwe ma ateti, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwa mĩvango yonthe ya kwenda kũvalany'a nthĩ. That is not protest, that is not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism, a failed attempt to change regime. Kuna watu wametupatia lectures, wanatuambia ya kwamba eti tusishike wale ambao walivunja mali, walipiga police station, na wale ambao walichoma kotini, na wale waliumiza polisi na kuumiza wananchi, na wale wakora wenye waliiba bunduki. Tumeambiwa sasa ati kwa sababu ni cousins, tusiwashike. Ati tunaambiwa ya kwamba kwa sababu wanatoka sehemu fulani, tusiwashike. We cannot have a double speak. Hatuwezi waambiwa kwamba mali imeharibiwa, kwa nini serikali haichungi? Alafu tukishika wakora, watu wanakimbia wanasema, "Kama kabila yetu tuchange pesa, tutoe hao watu kutoka korokoroni, tuhakikishe wasifungwe." Na at the same time you are saying you want to protect people. You cannot have your cake and eat it. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masau. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya silikalĩ nene kũvatha ilovia mbingangĩ na kwĩlekasya tene kwa silikalĩ sya kaunti nĩ kenda kũtetheesya mwene nthĩ kũkwata maendeeo. Aineena ũmbanonĩ wa nzama ya mangavana mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũla ũvikĩte mwanyanĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, Mwangangi easya kana mwene nthĩ akakwata maendeeo mbeange kethĩwa kaunti ikavathĩwa ilovia sya kwĩana. Mike. Doctor Mwangangi from SHA. Nĩ kana mwene nthĩ akwate ũthũkũmi ũla waĩlĩte, ve vata silikalĩ ya katĩ yose na ũito mũnene kũvathĩa silikalĩ sya mũtiũko ilovia mbĩanu sya kũthengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ, na ũũ waneenwa nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi. Nthĩ yĩna 4.2 trillion. Twĩtonya ĩmbwe tũineenea mbilioni 400 nĩsyo syũthi kwa devolution. Isu ĩ mbesa nini mũno, na ta nthĩ tũi serious na devolution. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ, embwe nĩtwenda nthĩ ĩno yĩane? Embwe nĩtwenda nthĩ ĩno yĩmbwe na fairness na equity? Yĩmbwe yĩ ũndũ ũseo, vandũ va twasyae ta nthĩ twĩ na trillion 4 sya budget ya nthĩ. Nũseo ikaanĩlw'a katĩ, ũkethĩa out of 4.2 trillion, at least 2.1 trillion nĩsyaĩ katika serikali sitũ sya mĩtiũko, nĩ kana mwene nthĩ wa kawaida embwe atonya ũtetheka. Kĩndũ kya mbee na kĩw'ũ, malelũ, ona masomo. Aineena ĩla ĩivikĩte kĩkalonĩ kya nzama ya magavana mwanyanĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti, kĩla kyatwaĩw'a maovisinĩ ma nzama ĩsu mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mwangangi aweta nĩvatonyeka kũkakũsĩĩwa ũthũkũmi mbeange isionĩ sya ndũanĩ kethĩwa silikalĩ sya mũtiũko ikakwata wongeleku wa ũai wasyo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ. Nĩw'o nĩkũthũkũmĩtwe. Nĩw'o counties sitũ no itatĩte vala itotĩte, lakini sithũkũmĩte ũndũ syaĩlĩte imbwe ithũkũmĩte, ta embithw'a ninengetwe mbesa ila syĩkũtonyethya kũthũkũma ene nthĩ nesa. Budget ĩla ĩtiĩtwe katika serikali ĩla ya katĩ nĩ mbesa mbingĩ mũno, syaĩlĩte imbwa mbesa isu syĩ na magavana maitũ, na syĩ na serikali sitũ sya mĩtiũko, nĩ kana ũkethĩa ene nthĩ ma Kenya nĩmatetheka, nĩmatetheka vanene. Kwoou, devolution noyo nzĩa ĩla ĩtonya ũtũnenevya nthĩ, na economy ya nthĩ ĩkaneneva ũkethĩa nĩyo ĩnene vyũ katika Africa, na yĩembwa yĩ economy yĩ ũconsiderwa worldwide. Embwe twenda ũthi that route, nũndũ kyu kyo President Kibaki na Kalonzo Musyoka meekĩte. Kibaki e mũsumbĩ na Kalonzo Musyoka e deputy, e vice president. I think tĩsyoke balabalanĩ ĩsu, nĩ kana wĩsethĩa nthĩ yaitũ nĩyeana mĩtũkĩ, mawĩa nĩmethwa vo, na ene nthĩ kĩla maĩlĩte embwe akyo, embwe nĩ masomo, embwe kĩw'ũ, embwe kyaũ kyonthe, maũndũ ma ũĩmi, kĩla maĩlĩte embwe namo na masivitalĩ, masivitalĩ mena ndawa na mena athũkũmi. Nĩtweeka na nĩtwathũkũma nesa. Mwangangi nĩwakũlya mũvĩa wa kĩnandũ ũalyũle ũta na kũnenga silikalĩ sya kaunti ũai wasyo ve ĩvinda, nũndũ kũselew'a kwa ilovia kwĩthĩĩtwe kũivalaany'a ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti. Mbesa ii syumaa serikalĩnĩ nene kwĩ mbwe siiselew'a, nĩsyĩthĩĩtwe siiselew'a mũno mbesa isu. na ikaselew'a tũte na kĩtumi. Ũkethĩa nĩtĩũthi myei ĩtatũ, ĩna, ĩtano, counties mbingĩ ite kũĩva athũkũmi, ite kũũa ndawa, ite kwĩka, ite ũnenga andũ moo kĩw'ũ, ite ũtema malelũ, ite kwaka sivitalĩ, ite kwaka sukulu ta ECD. Yu syĩndũ isu nĩ syĩndũ syaĩlĩte ũsiw'a mũno going forward. Wĩthĩa katika kĩla silingi 100, kĩla kyaĩlĩte kwa devolution kĩitiwa katika national government, kĩla kyaĩlĩte kwa devolution nĩkyaĩ kwa devolution. Nĩ kana wĩthĩe serikali sitũ syathũkũma andũ maitũ na mathũkũma na kĩthito nũndũ vaĩlĩte mbwe maithũkũma. COG and Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Mike Muli wa Nyamai. Kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwavikĩa ene nthĩ na ilovia ila ivathĩĩwe nĩ budget, nĩ mbunge ĩĩ nĩsyatũmĩwa ũndũ vaĩlĩte. Mbunge ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa nzama syĩ mwanya nĩsyĩkwĩthĩwa syĩsisya kwa vakuvĩ ũthũkũmi wa kĩla ovisa wa silikalĩ na kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kwĩanana na MCA wa Mũtitũnĩ Johana Mũnyao, kĩĩ nĩkĩkũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩĩwe kũete kana ivanĩwe kũete maendeeo nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũsengasengwa na kũatĩĩa siasa sya syama na vandũ vake masisye ũthũkũmi wa kĩla mũtongoi. Dan. MCA wa Mũtitũnĩ Johana Mũnyao ndaneena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana ta mbunge mena kĩanda kya kũisya ũndũ maovisa me kĩw'ano me silikalĩ meũthũkũma, na yu nĩmetha maithũkũma namo kwa vakuvĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmathũkũmĩthya ilovia ila syũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. Nĩasya nĩtũnaĩ na ma officers ma county kuma kĩla department mokĩte kũ defend budget, na nĩ kana tĩeleanwe mbee budget ya the last financial year yeekie ata, na nĩtwonie absorption rate, kana ũtũmĩku wa mbesa waĩ nthĩ mũno departments mbingĩ, lakini twĩenda kwasya nũndũ nĩtũnamũnengie mbesa na tũilĩ kwenda tũlaimĩwe ta mbunge kwĩtha nithyĩ tĩũkwamya maũndũ ma county, na nĩkyo kĩtumi ona kaũ ũla ũnaĩ vo tũnaisye twĩamba kũekana naw'o nũndũ nĩ kana tĩ focus, twooka tweetũngĩanĩa vaa na twavĩtũkĩthya budget. Twenda kwasya ĩtina wa kũvĩtũkĩthya budget, kĩla department nĩyĩsĩ nĩyaĩle submit quarterly reports. After every 3 months, nĩmaĩle kũka vaa mbunge maka submit. Methe meyũmbanĩtye, tũkethaa tũima require vaa, moke matũnenge ũtalo wa the first 3 months, kana myei ĩtatũ ya mbee ya budget twamanenga mekie ata. Myei ĩla ĩngĩ ĩtatũ yathela, mũkoka vaa mũkatũtavya mwĩkie ata. Na kĩu nĩasya ti kĩndũ tĩũmbisya na ĩũlũ wakyo, nũndũ ũsu nĩ wĩa witũ, na nĩtwaĩle ũthũkũma. Nenyu ũsu ĩla twamũvetia, mweekomitia vaa kana mũkasubmitia reports isu, nĩ kana o nayo serikali ĩthũkũme. Tĩteũkũlany'a makũlyo asu, vai kĩndũ kĩtha kĩendee. Twĩtha na time mbingĩ mũno sya ũkũna siasa, lakini maendeeo matevo. Wa ĩvindanĩ yu nĩwendaa ateti maikaendee na ũthoosya siasa sya kyama, na kwa oyu kwamba ũthingĩla ũthũkũmi wa ene nthĩ. Tĩenda ũneenea maendeeo, ti kũthooew'a kyama. Kyama tũketha tũithoosya syama syonthe 2027. Ndele ĩngĩ nĩ kũkovũa mũtongoi ũla wanyuviwe nĩ andũ. O ũndũ ũkũnengete ndaĩa, nĩũkũlya kwa ndaĩa o naku ũnenge ndaĩa ĩsu, na tĩikũlany'a wĩa eka siasa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ma ndĩni ya Kĩsilamu na ma kĩũteti nĩmatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa Chief Kadhi mũnene vaa nthĩ ya Kenya, Sheikh Abdulrahim Hussein, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ mũthenyanĩ wa ĩyoo wĩoo. Sheikh Hussein nĩwawetwa ta mũtongoi ũneeyumĩtye maũndũnĩ ma kũlũlũmĩĩlya ndĩni na mũuo, o na atambĩte kũsakũwa ta Chief Kadhi nĩ mũvĩa wa koti mwakanĩ wa 2023. Sheikh Hussein yu nĩwathyũmũw'a makavulĩnĩ ma Kikowani mũsyĩnĩ wa Mombasa kwĩ ũmũnthĩ. Angela. Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein, na ũla ũtiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, nĩwathikwa makavulĩnĩ ma Aislamu ma Kikowani vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, ĩtina wa mwĩĩ wake kũvoewa mũsikitinĩ wa Bondeni. Sheikh Hussein nĩwawetwa kwĩthĩwa atanew'aa nesa kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe, vala watwaiwe India kũiitwa, mũsyĩnĩ wa Ilovi o vamwe na vaa Mombasa, vala kyumwanĩ kĩvĩtu anoonekie ataendee nesa. Na ilikuwa tunatarajia makubwa sana kwamba ofisi hii au idara ya makadhi itaendelea mbele, na alikuwa na maoni ya mbali sana. Chief Kadhi alikuwa pia ni ex officio wa Majlis Ulama ya msikiti wa Jamia, ambao ni msikiti mkubwa sana katika nchi hii. Bila kusahau pia ofisi ya judiciary, tunawatoleeni pole katika huu wakati mzito ambao kwamba mmepatwa na pengo na mtihani wa kuondokewa na Chief Kadhi ambaye kwamba alikuwa ni msimamizi katika mambo ya Kiislamu. Mwisho, hatuna zaidi, tukikutwa na hali kama hii, ni kama dini yetu ilivyotuamrisha, Mwenyezi Mungu akisema, "Wabashiri swabirina alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Wape bishara wale ambao kwamba pindi wanapopatwa na msiba na mtihani, maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao ni kuwa sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kuipongeza idara ya mahakama nchini Kenya, judiciary, kwa sababu wamesimama na Chief Kadhi ndugu yetu katika matibabu yake kwa njia iliyo bora sana. Wamejitolea sana kuhakikisha anapata matibabu hapa nchini India na kurudi hapa nchini kwa namna ambayo madaktari wanahitaji na wanataka. Kwa hivyo, judiciary twaipongeza kwa moyo wake juu ya ndugu yetu Chief Kadhi. Sheikh Hussein wawetwa kwĩthĩwa mũtongoi ũneeyumĩtye kũmakwatany'a aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu na kwonany'a wendo kwĩ kĩla ũmwe, vala maweta kana yu nĩwatia mwanya mũnene kwĩ mũsyĩ wake na vala watia kĩveti na syana itatũ na ila syĩthĩwa myaka 18 o vamwe na kũtia mwanya wa mũtongoi ũnaĩ wa kwĩkwatw'a kwĩ Aislamu. Chief Kadhi ameacha familia, ameacha mjane na watoto watatu, watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike. Mmoja na miaka 17 na mmoja miaka 12, na mdogo kabisa ni mwanangu Mariam akiwa na umri chini ya umri dogo. So hiyo ndo familia ya Chief Kadhi, lakini kikubwa zaidi alikuwa na goal moja kubwa sana ambayo alitaka kuunganisha Waislamu wa mujtama mzima bila kuangalia mirengo. Kwa hivyo tutaweza kumkumbuka Chief Kadhi kama alikuwa mtu mtulivu, alikuwa aweza kuunganisha Waislamu, na nafikiri itakuwa ushahidi kamili. Katika wakati wake hatukuwa na wrangles nyingi sana za kuweza kupishana hapa na pale. Kwa hivyo mimi nasema la muhimu ni kumwombea Mungu ili Mungu amweke mahali peponi na mahali pema peponi. Na jurisprudence, and I think we all mourn him. I'm here on behalf of the government and His Excellency the President, who has already conveyed his condolences and his hearty, you know, grief to the family. So I pray to the Almighty to rest his soul in eternal peace and to give him, to grant him Jannat Tawfiq. Sheikh Hussein asakuiwe ta Chief Kadhi mweinĩ wa mũonza mwaka wa 2023, na kwosa mwanya wa Chief Kadhi ũla wathũmũĩte wĩa kavindanĩ kau, Sheikh Ahmed Mudhar, ĩsesonĩ yĩla atwaiwe nĩ mũvĩa wa koti na yĩla yaĩ na ũsindani mũvyũ. Kwa hivyo sisi, lakini kama marafiki na binadamu, lazima tuombeane Mungu, Mwenyezi Mungu amsahilishie mambo yake yote, awape subra watoto wake na wazee wake. Inshallah, na sisi ambao pia tumemkosa kama rafiki, Mwenyezi Mungu pia atupe subra, tuwe tunamkumbuka kwa wema. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ekali ma Kĩthongonĩ Kĩĩmanĩ kũya Mũtha kauntinĩ ya Kitui nĩmatetheka na mũlati wa silanga wa lato wa silingi milioni 3 kũmina thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũinyamasya kĩsio kĩĩ. MCA wa kĩsio kĩĩ Dominic Mwamisi nĩwakũlya mwanakandarasi ũla ũkwaka silanga ũkwatĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmakwata ũtethyo ũla waĩlĩte kuma kwĩ silanga ũũ. Onesmus. MCA wa Mũtha ĩla ĩ Kitui kya Ĩtheo Dominic Mwamisi nĩwaweta nĩ ĩvinda ya atongoi na silikalĩ kũthũkũma ene nthĩ mate kũsisya mĩsingi ya ũndũ matwaĩĩsye ũnyuvani ĩvindanĩ ĩvĩtu. Mwamisi aweta kĩĩ kavindanĩ kala ĩkomete na ene nthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane silanga ũmwe na ũla ũkwĩnzwa kĩsionĩ kĩu, vala waweta kana silanga ũũ waĩle kũthũkũma kwĩanana na BQ, vala waweta kana nĩũtethya ene nthĩ kĩsionĩ vamwe na kũmavetanga na mĩendo mĩasa ĩla manatambũkaa maimantha kĩw'ũ vamwe na maima maliku ala manekea mathayũ moo mĩsionĩ maimantha kĩw'ũ. Na wĩa nũũthũkũmwa nesa ũndũ ũla waĩlĩte. Twone value ya mbesa. Ithyĩ tũyĩtĩkĩla vandũ ve mbesa ya mwene nthĩ ĩkĩtwe na ũkĩthĩa ndĩkwonekana. Syĩndũ ila syĩsĩlĩte katika mradi wa Equalization Fund nĩ mbingĩ, lakini ti kw'onthe sivĩtaa, nũndũ no lazima twĩthe twekala tũvike vandũ tũsyũkitĩe nĩ kana syĩthĩwe nĩsyekata, nĩsyavika. Oyu ĩvinda ya ũthũkũmi wa kũaanĩa nthĩ nũnathelile. O na wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ kũthũkũma kwa vakuvĩ na contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ, vamwe na kũmũnenga ĩvinda ĩvũthũ ĩla ũkwĩthĩa aitwaĩĩsya wĩa wake nthĩnĩ wa silanga ũũ. Ĩno nĩ nene na nĩ ya thĩna nĩ kĩw'ũ mũno. O ũndũ ward administrator waweta na engineer, tũthũkũmeni vamwe, tũkwatĩanĩeni na ene nthĩ mona vandũ vathi ata vena mistake, twĩtũmĩe o channel ĩla nzeo. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmonany'a ũtanu woo meiweta kana silanga ũũ wavikia nĩ kũthela nĩũmanenge kĩw'ũ kĩtheu na kũmavetanga na mĩndũ mĩasa ĩla manatambũkaa maimantha kĩw'ũ, vala maweta kana nĩmakwĩthĩa matonya kwambĩlĩlya nĩma ya mũsyĩ. Ũmwe ũtanu ũla twĩ naw'o, twĩ Katinu Lolotyu, tweka ũtonyeka. Nĩkwĩthĩa silanga ũno wĩ na ĩvinda, myaka mingĩ, syana imwe syĩ nini, o ĩndĩ syatw'ĩkie iveti, o tũkĩthya silanga. Na maũndũ ala angĩ tũkwona meekwa kũndũ kũla kũngĩ menengwe silanga, lakini ithyĩ tũkĩvĩtwa oou tũkĩwa twĩ na iw'ũ. Na ila iw'ũ nĩ ila ithima syĩ vaya, wasisya, watũma kana kevata va ũtukũ na katiũka, vu nĩratiana nako. O nenyu mwĩ na ũkũsĩ nĩmwasyona. Na ithyĩ twĩthĩawa na thĩna mwingĩ. Masaa angĩ nĩtwendaa ũsĩnĩ ũtukũ. Ũkĩsa ĩthĩa kana ku ndwĩsĩ atĩ nĩkakũka ke sawa ĩ kana koka kailyĩ ata. Na ithyĩ twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ. Twenda kũkwĩa atĩ, Mheshimiwa, nĩwatwawa mũkuo mũnene. Ũndũ ũmwe wa kũthi ũsĩnĩ ũtukũ. Yu ũitambĩĩa ũthi mũthenya. Yu nĩ mũndũ wĩ na ũkola wake akũne mũthenya. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmamwenda contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ kũthũkũma kwa ũmĩlu nĩ kenda mbesa sya mwene nthĩ itũmĩke kwĩananĩsya na ũndũ ivathĩĩtwe nthĩnĩ wa silanga ũũ. Naku, wethĩa nĩtakwĩa ene nthĩ, contractor vaa ve vandũ tũkwona vate vaseo, naku twĩthukĩĩsye. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtakwatĩanĩa, naitũ tũikatata ũmũkũnĩa kĩvũlũvũlũ, tũkĩ tũkwatĩanĩe na wendo. Ti ũw'o? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya ũmwe wa atai ma mũika na ĩngĩ mũteti kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Lili Nduku Mwanzĩa nĩwendaa atongoi kũtetheesya vanene kũmanthĩa amũika mawĩa ta nzĩa ya kũmavathana na itindo nthũku na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Nduku aneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Matu ma Mwĩĩtu, vala waweta kana asyai namo mena kĩanda kya kwĩkala nthĩ na amũika na kũmathuthya kwĩkonĩa na maũndũ ma mawĩa ma moko, aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩkumbĩlĩtwe nĩ vanene nĩ mwoo wa mawĩa. Boniface. Akomanĩte na ene nthĩ kũya Matũngũlũ ĩthũlonĩ wa sua, Nduku aweta kana amũika aingĩ nĩmaendee na ĩsĩla momũ kĩvathũkany'o, na ve vata matũngĩanĩwe kũmamanthĩa nzĩa kana maũsũngĩo ma mathĩna ala methĩĩtwe maĩsĩla mevo ma kĩmĩkalĩle na maũndũnĩ makonetye maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Na tukisema vijana, watu wengi hufikiria ni vijana wanaume. Tunazungumzia juu ya vijana wote, wanaume na wasichana. Nawaomba kama jamii yote ya nchi ya Kenya, tutunze vijana, tutunze wasichana. Kila mtu ajaribu sana, awahimize. Kama kuna mtu anaweza kuwaajiri, awaajiri. Kitu cha muhimu sana ni kwamba tujaribu tuone kama tunaweza kufanya ile inaitwa job creation. Tukiwa na job creation, watoto wetu wataenda mbali. Tutawa engage, wawache kuzurura ovyo ovyo. Wanazurura ovyo ovyo kwa sababu hawana mwelekeo. Ni sisi wazazi, kila mtu achukue hiyo jukumu ya kuwaelekeza kwa ile njia nzuri. Ayongela kana amũika aingĩ nĩmaĩtye wĩkwatyo kana kwĩyũtũka na kwĩyumya mathayũ, o na angĩ kwĩlikya kũndũ kũla matonya ĩthĩwa na mĩisyo ĩũlũ wa mathayũ moo. Na ũũ ti mwolooto mũseo, na no nginya vethĩwe na ũsũngĩo mwaĩlu wa kũveta maũndũ ta aya. Ni kama wamepoteza hope. Ni kama wamepoteza kungojea ile maisha mazuri. Ni kama hakuna kitu wanangojea. Nikiwaangalia vizuri, hata mazungumzo yao, wanazungumza sana maneno ya kifo. Hata wanaandika kwa mitandao sana, naona mtu anaandika vile maisha imemchokesha. Mimi nawahimiza kwamba hakuna maisha mazuri. Hakuna mtu alisema maisha ni rahisi. Maisha ni kung'ang'ana. Kwa hivyo nawahimiza wote, vijana, wasichana na wavulana, maneno ya kujitia kitanzi, wachaneni nayo kabisa. Sisi sote tunapitia magumu, na hakuna mahali pameandikwa maisha itakuwa rahisi. Ni kung'ang'ana, tung'ang'ane, tusimame, tusikubali shetani atuingilie, tusikubali tushindwe na maisha. Kumana na kĩĩ nĩwamakany'a amũika kwĩvĩtana na mĩtuo mĩthũku kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ũndũ ũla ũtonya mavata mavuso me mwanya kana kũmaĩsya mawĩa o silikalĩ na atongoi maendee na ĩkĩa kĩthito kya kũtangĩĩa mĩkalĩle ya amũika. Vijana wetu nawahimiza, tafadhali muache maneno ya mihadarati, drugs, bangi, hizo vyote vimeharibu watoto wetu sana. Na sote kama jamii tukiingilia zote, tuone vile tunaweza wasaidia watu, vijana wote. Jiajiri, usingojee kuajiriwa. Serikali haina makazi, na kama yako, hayatutozei sisi wote. Makazi ni machache sana. Na tena, nafikiri wenye tunachagua wanajua kwamba wanatakiwa kutafutia vijana wetu kazi. Tafadhali wahubiri. Tujitoe kabisa, tulijitoa kuhubiri neno. Kwa hivyo tuhubiri neno, na maneno ya huko nje tuachane nayo. Kwa sababu hao watoto wadogo wakijua wewe unamhubiri, lakini makosa yanakufuata, wata lose ile confidence, watawacha kufuata kanisa. Kwa hivyo, nikimalizia, nataka kuhimiza watoto, twendeni kanisani. Kanisani kuna a lot of counseling, kuna a lot of guidance. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Ĩkundi ya Law Society of Kenya yĩ mũamba na maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmeekĩa mbĩnĩ mũndũ mũka ũmwe ũla eĩtw'ĩkĩthĩtye kwĩthĩwa wakili, o na kũtw'ĩka ti mũandĩkĩthye nĩ ĩkundi ya Law Society of Kenya. Mũndũ mũka ũũ eekĩwa mbĩnĩ ĩvindanĩ ya mũsako nthĩnĩ wa makambuni ma mĩao ala methĩĩtwe na mawakili ma kyeti mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala mũndũ mũka ũũ ũkũwetekana ta aendee kũtwaĩsya wĩa wa wakili ayosany'a mbesa kwĩ ene nthĩ. Dan. Ngwatanĩo ya maloya vaa nthĩ ya Kenya, LSK, nĩyamwĩkĩa mbĩnĩ mũndũ mũka ũmwe ũla wĩthĩĩtwe ndetw'ĩkĩthya wakili na kũthũkũma ene nthĩ ũvathũkanu na mĩao vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. We were also able to nab one masquerader in one of the law firms that we were doing inspection, and we realized that she's been doing the work of an advocate, drawing pleadings, swearing affidavits, commissioning even affidavits in the name of an advocate, and this is an illegality. She's even been collecting money via her M-Pesa, not even through the advocate's client bank account. So you can see that this is a very big problem here in Machakos County, and because of that, we were able to arrest her. We have arraigned her at the police station. We shall allow the law to take its due course, but this is just a warning to the members of the public. If you know very well you have never gone to law school, you know very well you have never been admitted as an advocate of the High Court, stop transacting as an advocate. Stop drawing pleadings, stop drawing sale agreements, stop drawing agreements or even contracts in the name of an advocate, and stop having stamps of advocates whom you're even forging their signatures while you're stamping this documentation. We will continue encouraging the members of the public to be vigilant, because when you go to an advocate's chamber, the first thing that you need to confirm, if you have a smartphone, just go to your Google search and search for the LSK search engine. Under the LSK search engine, you'll be able to see a category where you can insert the names of the so-called advocate or purported advocate who is meant to serve you. If you do not see that person in the LSK database, take caution and stop transacting with that person, because in the circumstance that something happens, we as the Law Society of Kenya, we cannot even help you to track back what happened in your case. So continue only transacting with lawyers who are well recognized and in the database of the Law Society of Kenya. We are going to eradicate all quacks and masqueraders who have penetrated in our profession. So if we hear and we know of your existence, we shall come after you. And we shall not even negotiate, because what you're doing is an illegality. Ĩvindanĩ yĩu nĩmaathana kũendeea na ũtwaĩĩsya mĩsako ta ĩno vaa nthĩ ya Kenya, maikũlya ene nthĩ makũnae livoti makũsye angangany'a ta aya ala meenda ũmavena ilovia syoo, mamakengete nĩmeũmatetheesya kũtwaĩĩsya makoani. From the beginning of the month of July, we've been able to arrest three masqueraders, and their matters are ongoing. Even there's one that I'm involved in Siaya, which we shall also be doing a first hearing on the date of 17th July. So now this month of, so that was the month of June. So this month of July, this is the first arrest that we've been able to get. Last week but one, my colleague was in Garissa. He was able to arrest also two masqueraders. I was in Siaya last month. We were able to arrest two. And also my colleague was also in Bungoma, where they were also able to arrest six. So for the people that we've received information and we did not find them in office, do not think you have escaped the hand of the Law Society. We shall come back to you. We shall give you notice, especially to the members of the Law Society who are harboring and touting with masqueraders in the name of sharing proceeds with the ambulance chasers. Thank you. This is a notice and a warning we are giving to the members of the public, not just here in Machakos County, but all the 47 counties of this Kenya. If you know that you are transacting in the business of an advocate and you are not an advocate, this is the last warning we are giving you, because when we shall come to your chambers, when we shall come to arrest you, we shall not negotiate. Stop and cease acting as advocates if you know very well you are not a certified advocate of the High Court. And members of the public, when you're transacting, be it land transaction, be it sale agreement, be it succession matters, ensure the person you're dealing with and the person handling your matter is a certified advocate within the database of the Law Society of Kenya. Na Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.